2,000 years later. Ulam namin, dito. Itang. Itang. So, ulam namin, lidangan na may gata. Gabi. O, sarap po. O. Sabay na kayo sa amin. Kuha na rin kayo pagkain niyo. Wala ka na. Biglang nagsao. Okay na eh. Biglang ako sumambat. Antayin niyo. Hindi mas dami. Hindi ka nalidangan kung pa, aba. English ka na, ma. Na? English. Isa ba? Yummy, yummy. Delicious, delicious. Dagig jay internet. You eat theirs. Kain ng rice, guys. Hindi mas mapit. Di ba? Snack lang. Hindi mapit. Sige, bakit, Inday? Ano ko na? Inday. Datang na naman tataglan na dakto yun. Pangganong lang ni Jai, pangbuka. Para kayo yun.